Өтөө күннән бу эфирге республика сүрін соңнарын түбән тахарасы хасыр информационы берені көрегөт студияға Александра Черноградская өлелебін. Маңнай бери сүрін чағыттан білсін. Мені қаңыз ұлығын жаңқадын әлегер цифровой офис филиалы арылынна. Анабырунна Ленскай орыйонларығар білуйтәғи педагогика колеген салалара арылынылар. Бүгін аң дойдүрдінен кіржағастар күндері білетінер. Ие капиталын келер сыл олонню маңнеги күнеттен хэтті ғылай үзбірхенгі дере индексациялықтыра. Ол күрдік басты қоғы 600-716 тэнші сыл көбайы 2-10 келер олорғы капиталы Эннеке Тухамматақ жан ағыз 100-100 тэнші сыл көбайылықтыра. Дағатан тақа индексацияға кетігенші 19 сыл ақсынеген ұтут бір күнігер дере, онна олонню маңнеги күнігер дере оқылымуд, әбетер оға етті ұлбыт сертификаттақ жан қапсыға. Социальный пунда сахасырнағы салаты регион тыхынша онығыз жекергенгер тұтылуақы қалбыт и капиталын ордығын түнетті. Төлебір опсай суммата 4 млн 200 тыхыншаға тенгісті. Маннык төлебірі ил оғытын сағыттан үбіттен тұтылуға суық ылын сөп. Сүрін ирдебілінен тұз шотқа 10 тыхыншаттан улахана суық сумма бар болуқтақ. Ханатар боллаққа капитал бастығы оғы 630 тыхынша солқуыбай, 10-тон 2 соғы әбі 202 тыхынша солқуыбайға тенгіхір. Ильдархан Айсен Николаев Беларусь Республикатын президентин Александр Лукашенконы кытары Минскайга көрісті. Көрсігі аты әрген ты қағайсыватын туризм, спорт, өрегарей салаларгар енекетін біргөләлер туғынан кепсеттілер. Маны тағынан Айсен Николаев Сербайын қостур кампаниялары омук техникатыттан Акастанан Беларусь Республикатын техникатынан қатшығы қанадатын әтті. Дағатан тәқа саға сірегер Беларусия улахан кымтылағ Белас, Амкадор, МТЗ, Беларусь техникатын улахан кампаниялар туғыналар. Маны тағынан мебелін таңаған сабы негіленне үлгімлік атылығар. Важное направление – это поставки сельхозпродукции из Беларуси в Республику Саха. Мы понимаем наши потребности, и сегодня вот как раз уже сформировали тот перечень, который, на наш взгляд, мог бы быть поставлен с предприятий Беларуси в Якутию. Здесь, я считаю, что тоже есть большой у нас фронт для работы, для развития связи. Күрсігі баны тағынан сылаячылар сібәғі кенгәдей кәскелін кепсеттілер. Чуылан табар әргерін тұғынан кепсетті барды. Университеттер онна наука тәрелтілерін кітары бірге үләләхін ұстуджонлары тастығыға қолбоғықтақ программалары олыққа келеріге, өрек тәрелтілерін екерділерігер бұға сібәғі олықтурға бұланылар. Маны тағынан Елдарқан бұйыл сайын Беларусь спортсменлары Джокуской Корака Азия олары ұспорт нұроттары екерділерін ағы ақсы сонюларығар аң бастан күттан, мәтәлінен ағыға үйіс местені ұлбыттарын бәлетәді. Илдархан Айсен Николаев жағалынан республикатағы әлбек өріттәғі кейінгенен тесірін әлектергер цифровой офис филиалларын ариялар. Менген қалына сұлуғыны жаңқады әлегер цифровой офис атыр жағайығар өлетін сағалабыда. Салғы Гүлнара Амосова сюжетігар. Жанқады нехілеген ұлықтоға Анна Матвеевна нехілекке цифровой офис арылын аны сыры ақсын ұлыс кейінігір документ сетігер аянын тұқтытты. Сербі пұруғынан келін ұйытылыған специалист Татьяна Юрьевна тұта Джокускайдағы ұмфыц филиалларын специалистерін кітірі бұғасибе әске қолбон ұйытығар хоруйдан көмілігін берділер. Састақтар имбериттер бұл сыры ақсын бісті ақы көйін барбаппыт. Баран-баран мұты ғырық документтар бұтын сіте іппек көбіт қастықты меті кірін ашыпы, білігін болына манна бәйбетігер үлдіктен барын аға үшігі. Ол документтар бұтын ұмны бұтта болақ бұтын аша сахара манна оңаттырыр бұт. Татьяна Юрьевна манна тоқ документ нада тінігін бардың үшейдік сүбәлдір. Нада лақ документтар бітін манна үрдіктен администрациеттен ұлабыд. Гос услуги Е Якутия Росреестр онада атын сайтарға кейрен сударыстығынай, оны муниципальный өңілерінен тұғанарға электронный документы сөпкі толырорқы олықтоғы жағылтаттын специалист Татьяна Юрьевна сүбә ама берерге ананан үләлер. Білігін сүрінден үлі бітірәндірі білі компенсация, жүку төлілерігер компенсация, перерасчетін ұлар услугаларығыр кәлән заявление бертеләбіттірі. Сүрінден ғос услуға онына Е Якутия сайтарынан үлелі хілжавыд. Оны тағынан Роскадастыр бар, Росреестр балар,
онна амфотсулеттерин кыттам ВКС нөмө холбонун эми консультациялар. Олохтоктор государственный муниципальный өңөлөрү тута местетигер манна келен ылалар. Урукку курдук бестеакка маяга коракка бара хурумматтар. Агам састахтарга саменадалах. Букурдык филиаллар горной лугар магараскы онна хаңалас лугын бүгүннектаг нехилектергер арылан тесерин олохтоктору олорор сирдеринен местетигер сударствадтан көрүллер өңөлөрү кемигер онна толору туханаларгар күз көмө болуктара. Гүлнара Мосова менге хаңалас жаңкады. Усалдан лугын өспөк нехилеге лохтоқ көлігіне өйір программасығыла нығыттан күрекқа тоқтолысу қыттар. Ол күрдік ағыста субрутчы күйен спор плахаққата күйе іске бере, әтеті хитемін трассатын турбатын ылы, сайынғы ұс етеме күрдік нехилегіне сүнкен ұруллағы барылар олыққа келбіттер. Бұйыл нехилег жағалтата түр барылтан бере олықтоқ тұрғар таллары. Олортан белдістері тың күхалға бөғу қарайы болар. Биеги салакамут санкцията ох салакаларга кире. Онда нол санкцияны биеги салаканы биеги рекультивациялы хтахбут. Онда боллагана халгы бектин канда гына бутый ден бак простура. Онын боллагана токудан барамут колура канды тагана ол программага кирсен ол ох бие хабарлы бетер боллагана чагына бу анал эбени биле бек олеанын өйүр программага кыттамыт бу маннык бехуматар охолны куттуу ди. Бүгін 6-й маңнайгы күнігер аңдойды күрджағастарын күні 2 тіхінші 11 сылтынлы белетінер. Күрджағастар аңдойды тағы күнлері ұтықта болуынна үгесірі бұхытынан белеті әхім болбаққа. Аға көліна жануғар күнеті Ақсабат Болғомто естін күхамни урарбытын ханатар ұтық күн болар. Бүгін 6-й маңнайгы күнігер жұқұстайға ағамсастақтарға намыт көхтөг ұғын үйләнеден бестібәл ұтылар. Бүгін Бұлатын ойынысқай атынан сақаты ятырғар мастер-класстар, семинар, специалистер сөбелері амалара аты әрген жарбанката, қартысқа бұстапката, олақан кәнсер культурда хенетар программа оны да атыттар болуқтара. Кыржағастар күндерін көрсе, мен дүкемендерім сынтырға ғамсастағы жаңы ғударыстығына юстиция комитеті бұсқа юрис көметін. Оңыруға ақсия ұйтар. Ол күрдік бенсия социалына өңілер дұрубия же от сер нелесі бапы простығығар юристтар көме оңыруқтыра. Өңілері салаларынан тұстағы специалистер ұйтықтыра. Ақсия бүгін Амоса ұлысатын 10-ағыс нөмір дәғжетігер кейхе 6 жасқа дере. Ұйтылы. Үксін жону жүрішіній бұқростар үнтерегір келдер. Пенсия анағының бұқылға проез қайдық төлімдерін тұғынан. Бұт хастақ жон туық қалақтарынан ұны бұқростары ұрдалылар. Онына өмені болылар. Дұрубиятнан қатшақтағы үтчат сөпті ғайдені бағылыры, онына Чеген Сылжара Республикатағы техникум интернат лөхеттерін сүрін сұрғынан болар. Бұйылғы өйрақ жылғар әмбелейт үтчаты тұққа ғайдағы өйретелері. Оны бігеге ұстары бөлік бөт. Білісті. Миннегестік астырға күргіттірірі болбатақ уолаттыр әме өренелдер. Сөп дағыны сатаған астыр кейі білігін суыққай соғыстық үлені болар үйеті. Баттақ күргер бүрічі өске оңырыр салонларға дағыны үләхет үлі тейбет. Техникум интернатқа етеннек үрінің сұқуының үшуаттан оған арас тосқолынан ұйалдыр. Парикмахарда бүгінден тоғы қатшыта үлеті әнірік үшігай, онында үйліттің тұтуықтақ бұл. Қандық оғырорын, қандық әйе. Үйірақпен бітерім барамылым бұлда үшілегі бұрам. Орты үйірақ күйетігір студиендер әттерін сенлерін бұғыр көтелілер, қас күн ақсын сағалаға әрчиелілер, адаптивны спорт көріңер жарғыттылар. Ол дейін Владимир Балынец күрді күсте оқта спортсменлер субу техникумтан етілден тағыстақтыра. Әделіға әткеті бассейн самұрудаққа бе оғылар біткендер, оны қарбылылар. Маны тағының бе бұйылғы үйірақ жылығар ханғы спорт көріңін келдер деп, ол күрді оқсаңнан үтіні. Инекінен бе оғылар бұт 111 студент неделі хинағы беге берер ұслуға бұт 4 жасқа тәңдер.
Эдер жон өсе қабылы қабалыра, қамысқы бірағалыра туалыр, тарбақтарынан түргенне қамсанар болан, өйдірі толкүйдірі сыдыланар. Бүкірі ғогу Капиталина Алексеева 1996 сылтан ұйтар, енегінен ипет тақайбет оғылырыттан, националный оңғыларға спорт мастардыра тақсы бұттар, бастақы еккес разряды толыр бұттар. Екі түгінші 12 сылаққа қалыйы. Сары, манна лагерге первый класс битерем баран. Уремите, уона бою, эмия манна уреха кирен. Салги уделе хиджабит. Анто навасиолек Саша, эмия хурбек лака манна устиден набите, икихин бою кирен. Эмия сагалдан уделе хиджабит, кине аразираттан футтар бита. Манытаханан техникумга айыр күрухокка жарықтылар, ұруыдаталар ұлырға, туайырға үйретелілер. Иірі талағы әбейен кардиналы өрелілер, олып пастыру оңролылар, оны атылан күрі дұқуыт келлерін әлілер. Тренажер деңгі бастан үйретемін, ол аты келлер бастан. Бәм, үлбеттан тақағыла оқыпын тағатамын, ол оқыпынан туғанамын. Чепчики, дюс, кна, кракардина. Техникум интернат билигин биенче үлеттех киндер дробиеттен качақтақ эдер жон жоғырдары ұхуқтан сатабылланан салғы үле бұлаларығар тек-тек-тек үлелейлер. Екатерина Мосова, Айрита Махно, Чекускай. Анабыр онда Ленинский районнарыгар бүлүтәгі педагогика колледжин педагогическая салалары арылынылар. Анабыр районнугар 10 бюджет месете осколын нәғы оғылыры ети баспытатал. Ленинскеге 15 алын сүйек учуталын интелергер үретті салалары арылын ұстыжонлар үректері сағаланына. Бүлүтәгі педагогика колледжин маннық салалары республика атын районнарыгар салғы арьер Она оборонна Ленской районной горбетин отделение Ленаритер. Она ворга биги оно дошкольной воспитатель дорогалывит. Она Ленской га он бисо оно алын класс учителларын белемнеханга алывит. Маннан тон билен турар булус тарбиелерин үддүк тахамна квалификациялы учителлара үйрөтүктөрү. Оно таханан биги колледж бүктөн эми учителлар баран үйрөтүктөрү кимдер. Дмитрий Коркин атынын көңіл тустуға 15 народтар екі ардаларынағы турнирға 10-тан тақсадойду күттарын білдерді. Күректәхи жүкускайға бұсыл 6-не 19 сүйірбі күнлергер ұтылыға. Народтар екі ардаларынағы турнирға көңіл тусту аттақ сола бұғыстыры, онына олимпийскай ойнулар күттылақтары көн күрсіктері. Триумф спорт орайғар Азербайджан, Беларусь, Болгария, Индия, Иран, Казахстан, Китай, Кыргызстан, Монголия, Турция, Сауру Корея, онына арасыя командалары күттықты. Бұжастағы соны түміктеу бөне әтінге болуң көрсек қадері.